Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, be eshɛ. Tsi obɛŋkɛ. Mikɛɛ tsi obɛŋkɛ. Nɛgbɛ wɔshɛ, nɛgbɛ wɔya, nɛgbɛ wɔshɛ, nɛgbɛ wɔya. Tsi obɛŋkɛ. Maŋbii fɛɛ, miiba nyɛdɛŋ manye. Miheɔ miyeɔ akɛ Okpelejeŋ efee wɔ dromɔ, otsi ebanina wɔ. Nyɛnyɛmi yoo Naa Shɔmɛ nɛ. Wɔkɛ Tsi Obɛŋkɛ nitsumɔ miiba nyɛshia. Ni akɛ bɔ ni wɔtsɔse nyɛ akɛ yɛ Tsi Obɛŋkɛ nifeemɔ nii nɛɛ nɔ, wɔbaakase wɔkusum, wɔnitsumɔi, gbalashihilɛ mli kɛ nibii krokomɛi. Ni ŋmɛnɛ yɛ wɔshitramɔi nɛɛ mli lɛ, wɔna akɛ hela ko ebatswa wɔ jo. Ni nɛkɛ hela nɛɛ, wɔ fɛɛ wɔle akɛ COVID-19. Ni eha wɔnibii pii ekpe sɛɛ. Hewɔ ŋmɛnɛ wɔbaakwɛ nibii ni eha ni ekpe sɛɛ yɛ wɔjarayeli mli ŋmɛnɛ. Hewɔ miifo he shra maba. Kaaha mɔ ko tsake o-station lɛ eha bo. Kɔ remote lɛ kɛto. Miiba nɔ. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, be eshɛ. Tsi obɛŋkɛ. Mikɛɛ tsi obɛŋkɛ. Nɛgbɛ wɔshɛ, nɛgbɛ wɔya, nɛgbɛ wɔshɛ, nɛgbɛ wɔya. Tsi obɛŋkɛ. Yoo, mifo he ni miba. Ni akɛ be bɛ kɛha wɔ tsɔ, wɔtsi wɔbɛŋkɛ wɔmami, wɔnaa, wɔsuɔlɔ ko ni ele jarayeli mli jogbaŋŋ, ni ekɛ wɔ agba sane yɛ nibii ni COVID-19, ni ji hela fɔŋ nɛɛ, ni ebato wɔgbɔ nɛɛ kɛbaha amɛ. Hewɔ wɔfiteee be tsɔ. Mma, ofainɛ obii lɛ fɛɛ. Ofainɛ mibii yɔɔ jogbaŋŋ, bo ojɛ fɛɛ. Ofainɛ te oyɔɔ tɛŋŋ? Wa dromɔ eha gbi he ebanina wɔ, wɔbaada Tsɛ Ofe lɛ shi. Ofainɛ, wɔbaakpa bo fai ni ojie ohe shi fioo otsɔɔ wɔ. Yoo, minyɛmi yoo, oyiwaladɔŋŋ. Atsɛɔ mi Honorable Mercy Naa Afrowa Nii Djan, President, Greater Accra Market Association. Mitsɛ kɛ Ga kpokpaa nɛɛ nɔ fɛɛ, jalanyɛmɛi ni yɔɔ fɛɛ, amɛ president ji mi. Taflatsɛ, ni onu nakai pɛ, ona akɛ bɛ jarayeli mli wɔyɔɔ. Mi gbɔmɔtso ni mita shi lɛ, ebaafee mi akɛ mimami atsɛɔ lɛ Nyɛle Oku. Mipapa hu atsɛɔ lɛ Ataa Nii Djan. Mitsɔɔ akɛ Djan yɛ Nii Djan shi etsɔ esɛɛ. Mimami jɛ Asɛrɛ, mipapa jɛ Abola. Ebaafee mi akɛ mihefatalɔ hu ni ji Nii Adama Fioo Anang, Bubuashi Jaasetsɛ ni etsɔ esɛɛ lɛ hu. Shi kɛha jarayeli mli titri yɛ minaa, ni ji Naa Sakle, ni atsɛɔ lɛ Emilia Ayi, Emilia Ayi. Ehɔɔ ni yɛ Kaneshie jara nɔ, ni yɛ Kaneshie jalɔ onukpa. Amɛ kɛ onukpai krokomɛi, Manan Loko, Freedom Market, amɛkwɛ ni amɛshɔ nɛkɛ association nɛɛ amɛma shi. Hewɔ kɛ mita biɛ ŋmɛnɛ, mitaaa shi yɛ mihewalɛ naa, shi mita shi akɛ dromɔ naa onukpai komɛi ebatsu nii kɛho, ni ŋmɛnɛ eshɛ nɔ. Yoo, maŋbii, bɛ wɔmami lɛ ejie ehe shi etsɔɔ wɔ. Ni kɛ wɔbaabi lɛ, mma, wɔheɔ wɔyeɔ akɛ shi onu hela ni ebatswa wɔ ojo nɛɛ hegbɛ. Ni akɛ jarayelilɔ ni bo lɛ jara ohiɛ mli kpɛŋŋ ni okɛta shi lɛ, mɛni ji nɔ ni eba yɛ jarayeli mli wɔshitamɔ nɛɛ mli? Yoo, onyɛmi yoo. Ebaafee mi akɛ shi ni wɔtaa lɛ, wɔjalayei lɛ wɔtaa awerɛho mli akɛ nɛkɛ hela ni ji coronavirus, hela ni anyɛɛɛ egbɛi atsɛ, mɔ fɛɛ mɔ nyɛɛɛ egbɛi, coronavirus nɛɛ, ebagba wɔnaa, ni jeee wɔ kome too, egba maŋ lɛ diɛŋtsɛ naa ni ji wɔ Ghana maŋ nɛɛ kɛjɛ ŋkpeteŋkpele fɛɛ gba mɔ fɛɛ mɔ naa. Ni akɛni jalayeli ji he ni mɔ fɛɛ mɔ nɛɛ daa ŋmaa yɛ hewɔ, daa nɛɛ mɔ onukpa fɛɛ mɔ onukpa esumɔɔ ni efo jalayeli he afabaŋ. Because kɛ jalayeli bɛ, aloo ahɔɔ niyenii lɛ, taflatsɛ, ni tsɔɔ akɛ wala bɛ. Hewɔ anɔkwale sane, be ni hela nɛɛ baje kpo lɛ, tsɔsemɔi abɔ ni sa ni akɛha wɔ, akɛha wɔ. Atsɔɔ wɔ akɛ afɔ odɛŋ kpitioo kpitioo kɛ nu ni ho kɛ samla. Atsɔɔ wɔ akɛ kɛ ogbe naa, okɛ hand sanitizer baawo odɛŋ, ni obaatsumɔ odɛŋ kɛkɛ okɛwo bɔɔla nii mli, bɔ ni afee ni ohe afee falefale. Agbɛnɛ hu atsɔɔ wɔ akɛ wɔwo nose mask. Ejaakɛ hela enyiɛ kɔɔyɔɔ mli. Hewɔ kɛ owie, kɛ omu, kɛ otsine, ebaafee mi akɛ bɛ hela kɛ oyɛ eko lɛ bɛ eje kpo. Ni etsɔɔ hu akɛ kɛ mɔ ko ni bɛ eko lɛ bɛ bo hu ona. Tsutsu ko lɛ wɔmamimɛi, leebi kɛ ayaja nɔ, no bo etsi ekɛɛ good luck. Kɛ tsine ninejurɔ bɛ good luck. Kɛ tsine miibɛku bɛ good luck. Ŋmɛnɛ wɔmiikpa fai, kɛ mɔ ko tsine eshwie onɔ, jeee good luck ee. Shi hela sɔŋŋ, hela otiti. Hewɔ fo ohe afabaŋ. Kɛ ofo ohe afabaŋ, ebaafee bo akɛ Nyɔŋmɔ baana bo mɔbɔ, ni ebaawa bo. Ni nɛkɛ hela gbonyo, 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 gbonyo ni kɛ atsɛ ni akpala toi, ebaafee mi akɛ eko yiŋ wɔsateŋ. Mabi bo ekoŋŋ akɛ shi dani hela baaba, kɛ hela nɛɛ ni eba nɛɛ, te shramɔ kɛ nibii amli tɔmɔ yɛ wɔjarayeli mli lɛ, te nyɛnaa lɛ bianɛ? Oh, nyɛ, obi. Be ni hela nɛɛ bako lɛ, anɔkwale jaa nɔ yɛ miishɛɛ sɔŋŋ. Mɛi ni teɔ shi maŋkɛ ŋmɛji etɛ, mɛi ni woɔ jara mli ni amɛkɛmɔɔ amɛjatsu. Kɛ ote shi nɔŋŋ, oya. Ja be ni osɔɔ shia kɛkɛ, bo owo Ga gbɔ tere, oya. Wɔhɔɔ wɔnii, wɔkɛ mɔ ko bɛ sane. Kɛ mɔ ko baahe onii, no otao okɛ lɛ afee fine, kɛkɛ ofo awo mind yɛ, mi naa, minɔ matsɛ nɔ bo okɛ lɛ ŋmɔ, bo okɛ lɛ ŋshwɛ. Bɔ ni ebaafee ni onitsumɔ baaya nɔ, ni mɔ baahe nii lɛ. Agbɛnɛ hu, kɛ ahe nii aha bo lɛ, bo hu kɛ fioo okpaato. Kɛ ahe nii aha bo lɛ, kɛ amralo lɛ to ni awo, bo hu okɛ miishɛɛ woɔ. Ejaakɛ nɔ ko ebɔ odɛŋ, ole akɛ esa ni owo too, obaawo. Kɛ ahe nii aha bo lɛ, AMA kɛ sub metro bii lɛ, ayɛ shika bibii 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 ni aheɔ license kɛ tikiti. Owoɔ fɛɛ ni sane ko bɛ mli. Kɛ ahe nii aha wɔ, ni wɔbɛ problem lɛ, wɔjara onukpai fɛɛ wɔyɛ be ni wɔkɛkpeɔ. Ni ji wɔ regional meeting, wɔfeɔ pɛpɛɛpɛ. Kɛ sane ba mɔ ko nɔ, wɔtsuɔ nɔ ko fioo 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 fioo, ni wɔkɛkwɛɔ mɔ lɛ sɛɛ. Wɔfeɔ pɛpɛɛpɛ. Shi kɛjɛ be ni hela ko nɛɛ ba ni na wɔ, wɔnɔ fɛɛ nɔ efite. Titri lɛ, nɛkɛ lockdown aha abata shia. Jara lɛ diɛŋtsɛ kɛ oyɔɔ oshe gbeyei. Be ni oyawa bo yɛ gbɛ nɔ, mɛni tsɔɔ akɛ jara yoo ji bo. Be ni oyashɛ, akɛ agbala teŋ. Ni kwɛmɔ jara okpɔlɔi ni aja, mɔ fɛɛ mɔ kɛ egbɛhe, ni akɛ agbala teŋ. Te obaafee tɛŋŋ? Hewɔ bɛ wiemɔ kɛ tsɔɔmɔ, wiemɔ kɛ tsɔɔmɔ. Ja nɔ yɛ hu wɔnikasemɔ ebɛ lɛ bibioo. Nii ni pɛ ni wɔle, ni etɔ wɔ ji ohɔɔ ni oho shika. Ni wɔle atsɔɔ wɔ. Kɛ wɔta shi nɔ, oya kɛ mla. Shi kɛjɛ no sɛɛ, kɛ aba wɔ nɔ kroko tsɔɔmɔ, ebaafee mi akɛ ebɛ lɛ blɛoo. Shi Nyɔŋmɔ duromɔ, wɔhiɛ amɛ nitsɔɔmɔ, nitsɔɔmɔ, nitsɔɔmɔ. Ebaafee mi akɛ nibii amli mɔ. Agbɛnɛ be ni hela ba, eha gbeyei ba. Wɔ mɛi komɛi po ni amɛfee amɛjwɛŋmɔ akɛ jara amɛbaaa mli dɔŋŋ. Ja Nyɔŋmɔ duromɔ naa, Nyɔŋmɔ ewo hela kɛtee. Hewɔ efee tamɔ bianɛ nɔŋŋ ni ata shi lɛ, nihemɔ fɛɛ efite. Because mɔ ni yaahe nii eshe gbeyei, mɔ ni hu oho nii oshe gbeyei. Hewɔ oleee mɔ ni ji ekpakpa, oleee mɔ ni ji efɔŋ. Nii ni ji etɛ ni yɔɔ mli ji nyɛmi, ni wɔbata shia, ni akɛ wɔkaya jara nɔ. Because hela hewɔ, mɛi baaja la mli, mɛi heee nii. Minyɛ, wɔshika ni wɔbahiɛ. Kɛ ojie yɛ oha ona, okɔ tɔlɔ, okɔ kpɛŋjɛ, wɔbaye fɛɛ blibo. Komɛi po afafa shika. Afafa shika kɛ gbeyei, because be ni ota shia, owu ta shia, obi ta shia, oweku fɛɛ ta shia. Ni kɛ mɛi ni amɛtɔɔ nɔ, bɛ esa ni kɛ ote shi lɛ biɛ, okwɛ mɔ fɛɛ mɔ ni enine aye daa. Wɔbaye wɔshika. Bianɛ tɔɔ nɛɛ nɔ ni wɔta shi nɛɛ, wɔtee, mɔ ko kɛɛ, wɔhɛlɛ shi ekoŋŋ, wɔmɔmɔ shi ekoŋŋ, dani kɛ obaanyɛ otsu onii eko, aloo otsu, aloo onyɛɛɛ otsu hu ni faa, obaata, ni okpa wo mli lɛ, ni okpa wo mli. Anɔkwale, kɛjɛ be ni mimamimɛi vɔ hɔɔ nii hɔɔmɔ, ni mikɛ amɛ yaa jara, wɔta shi ni mita nɛɛ, nii ni hela nɛɛ batsu, minako eko dã. Ni nii ni yɔɔ gbeyei fe fɛɛ ji, mɔ ni na amaki ko yɛ ehiɛ. Mɔ ni nako hu, ana amaki ko yɛ ehiɛ. Ni nii lɛ daa gbi kɛ gbi lɛ naa eya ŋwɛi. Hewɔ mɛi ni hela yɔɔ amɛhiɛ, amɛnyiɛ wɔsɛɛ jio, amɛnyiɛ wɔhiɛ jio, amɛnyiɛ wɔkɔnɔ jio, wɔleee. Hewɔ wɔmanehulu sane ni wɔkɛta shi lɛ. Bianɛ tɔɔ nɛɛ nɔ akɛ he titri ni hela nɛɛ nyɛɔ ekɛmɔmɔ ji shika. Ni wɔ shika nɛɛ daa gbi lɛ wɔmɔmɔ mli. Hewɔ nii ni wɔkɛɔ wɔwebii akɛ, kɛ omɔ shika mli nɔŋŋ, kɛ ona nu kɛ samla, use more hand sanitizer. Obaana akɛ nii mita shi nɛɛ, emaŋ ko nɔ kɛ, eye fɛɛ he. Because no dani oyi baana wala. Agbɛnɛ wɔbii bibii ni wɔhiɛ, ni amɛyaa, ni amɛshɔ. Eyi amɛshɔ. Hela nɛɛ, ekɛ naagbai pii eba. Babaoo. Ŋmɛnɛ, obi eya school, eta shia, te ofeɔ tɛŋŋ? Yoo. Ni wɔbaabi akɛ, ani naagbai ni eyɔɔ yɛ hela nɛɛ sɛɛ nɛɛ, ani amralo lɛ ba mli eha nyɛ lo? Ani nyɛkɛ nɔ ko eyafɔ amralo lɛ hiɛ? Ejaakɛ nɔ ni owieɔ nɔ, owie akɛ shi ekomɛi eyafafa shika ni akɛmiitsu nii. Ni bianɛ bɔ ni eba lɛ, amralo lɛ le wɔshitramɔ ŋmɛnɛ. Ani nyɛkɛ nɔ ko eyafɔ amɛhiɛ ni amɛ hu mɛni ji yelikɛbuamɔ ni amɛkɛba mli eha nyɛ? Yoo, nyɛmi yoo, ebaafee mi akɛ be ni hela je shishi lɛ, amralo lɛ ni ji sub metro chairman kɛ mayors kɛ nibii lɛ, amɛbatsɛ wɔ, ni amɛbakɛɛ wɔ akɛ nii nɛɛ eba nɛ. Klɛŋklɛŋ amɛbi akɛ mɛni wɔbaanyɛ wɔfee koni amɛkɛjie muawa yɛ wɔjara mli. Wɔkɛɛ wɔbaaŋa jara gbi kome wɔha amɛ. Hewɔ wɔŋa ni amɛ spray jara lɛ fɛɛ mli. Ni agbɛnɛ hu, amɛbaha wɔ Veronica bucket, gloga lɛ ni nu yɔɔ mli kɛ pipe lɛ, koni wɔfo nu wɔwo mli ni wɔkɛfɔ wɔdɛŋ. Amɛbaha wɔ tissue lɛ, amɛbaha wɔ samla, dani amɛbaha wɔ hand sanitizers lɛ eko. Ni wɔ ni wɔkɛha wɔwebii lɛ ji akɛ wɔyi fa fe nibii lɛ ni aha. Hewɔ mɔ fɛɛ mɔ kwɛ owala hewɔ. Ni kɛ eta bo lɛ ŋtsɔ ohe eko, ni okɛbɛje ohe. Kɛjɛ no sɛɛ ebaafee mi akɛ nɛkɛ yaafo kɛ shika sane nɛɛ, nitsulɔi fɛɛ ni hiɛ amɛnine naa nitsumɔ, amɛfo kɛtsɔɔ amralo. Hewɔ amralo lɛ bafo shika krɛdɛɛ ko ebaŋmɛ shi, ni akɛɛ 600 million. Hewɔ akɛfa jarayeli bii lɛ fiofio. Hewɔ ebaafee mi akɛ tamɔ otsi nɛɛ mli ni eho, wɔtee ni wɔmaŋ hiɛnyiɛlɔ eyakpa naa mama. Ni akɛɛ wɔ akɛ obianɛ tɔɔ nɛɛ nɔ akpa naa mama. Hewɔ mɔ fɛɛ mɔ ni otaoɔ shika eko lɛ, gbɛ nɔ ni obaatsɔ ni okpa naa. Shi mi lɛ ŋaawoo fioo ni mikɛha mijarayeli ji akɛ miikpa amɛ fai. Shika jeee kɛ nii ni. Shika faa ni. Shika fɛɛ shika ni afaa, hekpa yɛ he. Nakai. Hewɔ kɛ okwɛ ni shika he hiaa bo lɛ, kaakɔ. Because kɛ oyakɔ moŋ lɛ, oshika fioo ni ohiɛ fɛɛ baata. Hewɔ no ji ŋaawoo ni mikɛha jarabii. Shi mɔ ni kwɛ ni ehe hiaa lɛ, eyakɔ ni ekɛtsu nii bɔ ni afee ni enyɛ ewo shika kɛ hekpa. Agbɛnɛ hu nɔ ni wɔkɛɛ amralo hu ji akɛ wɔmiikpa amɛ fai, wɔle wolo mli, wɔle niŋmaa. Akafee lɛ ni awie lɛ fine nɛɛ, akafee lɛ, nɛgbɛ o paper yɔɔ, nɛgbɛ o nɛɛ yɔɔ, dabi. Dabi da. Amɛkɛɛ collateral bɛ he ni tsɔɔ akɛ nɔ ko sɛɛdɔmɔ ni bɛ he. Dabi. Afee lɛ nakai pɛpɛɛpɛ aha wɔ. Bɔ ni afee ni mɛi ni he hiaa amɛna koni amɛkɛtsu nii. Wɔmiida amralo lɛ shi kɛ wɔhejwɛŋmɔ kɛ enane ni efa ni ekwɛ ni ekɛfo wɔhe afa maŋ. Yoo, maŋbii, wɔheɔ wɔyeɔ akɛ wɔmami lɛ, egbala nibii amli etsɔɔ wɔ waa, ni wɔmamimɛi ni tara jara nɔ, jeee ni kɛ amralo lɛ kɛɛ bo akɛ mɛnɛ aba leebi, ni mɛnɛ aba shwane, ni mɛnɛ aba gbɛkɛ. Bo diɛŋtsɛ, bo diɛŋtsɛ, wɔmami lɛ kɛɛ bo diɛŋtsɛ, oshihilɛ mli. Ejaakɛ hela ni eba, eleee shika tsɛ, eleee mɔ fɛɛ mɔ. Shi ma, wɔ dɔktrɛfoi kɛ onukpai ni amɛyɛ nilee yɛ nɛkɛ hela nɛɛ kɛ hewɔ nibii lɛ, abote nibii amli ni ana akɛ hela nɛɛ, ebaahi wɔsɛɛ ebaatsɛ. Hewɔ wɔmiibi akɛ, wɔjarayelilɔi lɛ, amɛkɛ mɛi shara, amɛji mɛi ni akɛshara waa. Mɛni ji nibii ni akɛshwie gbɛ nɔ eha? Ejaakɛ wɔhela nɛɛ ni ebato, ebatswa wɔ jo nɛɛ, ebaatsɛ. Mɛni ji nibii ni akɛshwie gbɛ nɔ eha amɛ? Yoo, nyɛmi yoo, oyiwaladɔŋŋ. Kɛ okɛɛ wɔhela, mi ehe wo mi. Atswa akpe wɔnɔ bɛ mli. Amen. Wɔsumɔɔɔ jeee wɔhela ni. Hela ni ebato wɔ. Jeee wɔnɔ mli. Nakai. Ni hela kɛ tsofa bɛ. Hewɔ ni ehe tsofa bɛ. Esa ni nibii ni akɛfoɔ mɔ he afa ba. No ji nii ni wɔkpaa fo wɔhe afa maŋ. Tamɔ defɔmɔ kɛ hand sanitizer kɛ nose mask fɛɛ, wɔkpaa fo wɔhe afa maŋ. Agbɛnɛ hu, jalɛ komɛi amli, wɔbɔ mɔdɛŋ, wɔfee AB, AB, AB. AB lɛ fɛɛ baaba gbi kome. Nakai. Enɔ jetsɛremɔ loo enɔ gbii enyɔ, BB lɛ fɛɛ baaba. Nakai. Ebɛ lɛ easy. Ebɛ lɛ mlɛo, shi moŋ wɔmiibɔ wɔhe mɔdɛŋ. Ejaakɛ ja nɔ yoo, nyɛ, wɔji tsɛ, wɔji nyɛ, wɔji wɔfa. Nakai. Hewɔ kɛ wɔya jara gbi kome lɛ, ni tsɔɔ akɛ shia yeee nii. Shi nii ni wɔkwɛɔ amɛ ji akɛ, kɛ ona shika babaoo, ni owula ŋmɛɛ buɔ, mɛni sɛɛ ona? Hewɔ wɔbu wɔwala he. Bɔ ni afee ni wɔfɔ wɔhe afa maŋ, bɔ ni afee ni akɛ mligbalamɔ ni ana nɛɛ wɔnyɛ wɔgbala mli, koni Nyɔŋmɔ duromɔ, Nyɔŋmɔ afee wɔ duromɔ, ni hela nɛɛ, he ni ejɛ kɛba, Nyɔŋmɔ lɛ diɛŋtsɛ akwɛ aŋmɛ jɛmɛ. Amen. Wɔsumɔɔɔ jeee wɔnɔ mli. Bɔ ni afee ni wɔnyɛ wɔtsu nii, ni wɔna eko wɔkɛhe nii wɔye, kɛ wɔbii, kɛ wɔnabii. Shi kɛ wɔkɛɛ shika nɔŋŋ wɔbaahe, jara nɔŋŋ wɔbaaba, no ebaashɛ be ko, obaana akɛ ona shika babaoo, shi owala eŋmɛɛ bo. Ni nii ni yɔɔ dɔlɛ yɛ hela nɛɛ he ji, kɛ awerɛho ji, hela kɛ mɔ bo jeee bo kome too. Tamɔ bɔ ni ntɛ ŋkɛ bo ta shi nɛɛ ni wɔgba sane nɛɛ, ŋkɛɛ nakai kɛ mɔ mɔ ko, ni ekɛɛ oo, mami nɛɛ miibɛ ŋɔɔ, mami nɛɛ kɛɛ bo hu bo ŋɔɔ, mɛnɛ kɛɛ bo hu nina buɔ. Bɛ nyɛ fɛɛ akɛ nyɛya. Be baashwie mli ni abaana akɛ oo, bo obɛ eko, aloo mɛnɛ eyɛ eko. Hewɔ esa ni wɔbɔ mɔdɛŋ ni wɔfɔ wɔhe afa maŋ. Wɔbɔ mɔdɛŋ ni wɔye wɔhe nɔ. Mi nɛkɛ kɛ mibɛ nɔ ko feemɔ yɛ jara mli lɛ, miyaa jɛmɛ. Taflatsɛ, kɛ duade kɔmpo yɔɔ yɛ shia, makpe ni mikɛ wɔ fe nii ni matiti hela kɛba shia kɛha mibii kɛ minabii kɛ miwekumɛi fɛɛ. Hewɔ mɔ fɛɛ mɔ asusu he akɛ shika lɛ, eyɛ ni wɔba, wɔbaashi lɛ wɔya. Hewɔ wɔkɛ shika akafee tamɔ wɔnɔ fɛɛ nɔ. Ni tamɔ bɔ ni atsɔɔ ja nɔ yɛ lɛ, wɔbuɔ wɔhewalɛ, wɔbuɔ hela ni eba, wɔshiɔ lɛ gbeyei. Hewɔ wɔfee nɔ ko ni hela baatsɛge. Daa nɛɛ wiemɔ kɛ faikpamɔ ji, Yehowa, miikpa lɛ fai, akaha hela nɛɛ ko bote jara ko mli. Ejaakɛ kɛ etee jara ko mli lɛ, ebaafee ablaŋ. Maŋbii, mafo mihe shra ni maba, shi dani maya, kɛ wɔba, wɔbaabi wɔmami akɛ, blɔfo baakɛɛ tax, ni ji nibii ni akɛfɔɔ, tamɔ nibii, wɔtsɛɔ lɛ akɛ shi mɔ ni hiɛ lɔle ni eyawo nibii lɛ kɛjɛ ŋmɔji ashishi ni ekɛba. Ehe petrol, ehe nibii ewo mli. Ani tax ni jwere nɔ, agbele aloo ajie yɛ nɔ aha amɛ? Miifo he shra maba. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, be eshɛ. Tsi obɛŋkɛ, mikɛɛ tsi obɛŋkɛ. Nɛgbɛ wɔshɛ, nɛgbɛ wɔyaa, nɛgbɛ wɔshɛ, nɛgbɛ wɔyaa. Tsi obɛŋkɛ. Yoo, maŋbii, wɔba. Ni dani wɔbaaya, wɔbi akɛ ani tax, blɔfo baatsɛ lɛ tax, ni akɛshwie nibii anɔ, ani ajie yɛ nɔ aha amɛ. Nɔ ni ji enyɔ, wɔbaabi akɛ shi bianɛ amɛ shikayeli jara ni ji yɛ ni akɛmɔmɔ shika amli lɛ. Wɔbaabi wɔmami akɛ lɛ ji president, ni ji onukpa ni kã wɔjarayelilɔi nɛɛ anaa. Mɛni nibii amɛkɛshwie gbɛ nɔ ni ani amɛle hu akɛ nɛkɛ e-payment kɛ mobile money jarayeli nɛɛ kɛ nibii lɛ, mɛni ji tsɔsemɔi ni akɛha yɛ he? Yoo, nyɛmi yoo, oyiwaladɔŋŋ. Ebaafee mi akɛ no, nɛkɛ mobile money kɛ nibii nɛɛ, ja no yɛ amɛhɛle shi yɛ mli. Etsɛ, be ni armed robbers kɛ nibii lɛ bɔi amɛnaagbamɔ yɛ gbɛ lɛ anɔ. Eshɛ he ko ni kɛ eya gbɛtɛ eya ejatsu lɛ, ebaa-pay shika yɛ biɛ, kɛ etee jɛmɛ, ekɛɛ eyajie yɛ phone nɛɛ nɔ. Ni phone nɛɛ hu, wɔle akɛ kɛ elaaje kwraa, oshika elako je. Hewɔ nakai nibii, MTN bii hu eba. Amɛbafee education amɛha wɔ. Bɔ ni abaa-set shika, bɔ ni yɛ naakpɛɛ, wɔ school yaa hewɔ, wɔnyɛɛɛ wɔmɔ lɛ kpakpa. Shi nɔ ni wɔnyɛɛɛ wɔmɔ, wɔhaa wɔbii lɛ fee eha wɔ. Ejaakɛ mimami kɛɛ sane kɛ eyako school dã, shi ehao naa shika etee school. Hewɔ wɔbii lɛ fee eha wɔ. Ni kɛ atee jɛi hu obaana mɔ ko afee aha bo. Shi kpaako dani sa ni wɔkwɛ ni nɛkɛ training nɛɛ wɔfee lɛ krɛdɛɛ. Ejaakɛ no mli lɛ wɔkɛtsuuu nii tsu. Eshɛ be ko ni mɛi komɛi wɔyɛ customers ni kɛ eta nɔ ko, etsɔɔ bo yɛ bank, etsɔɔ bo fɛɛ, afee fɛɛ fine. Either etsu abawo, motor rider ebawo, aloo bo lɛ diɛŋtsɛ okɛtee okɛha lɛ. Shi nakai nitsumɔ efaaa. Kpaako hela nɛɛ hewɔ sa ni wɔwo mli owu ni wɔfee lɛ jogbaŋŋ. Mobile money kɛ nibii lɛ hu kpaako sa ni wɔwo mli wu ni wɔfee lɛ jogbaŋŋ. Agbɛnɛ wɔmiikpa bank bii afai. Kɛ otee ni amɛ, oya pay shika oha amɛ. Akɛ bo baawie Ga, akɛ bo baawie Fante, fine. Kɛ eshɛ ni oyajie oshika, baawie blɔfo agbo agbo. Hewɔ wɔmiikpa amɛ fai. Bɔ ni amɛtsɔɔ ni amɛkɛ wɔ baawie dɔkɔbii ni wɔsɛɛ, wɔ shika yatoɔ, wɔmiikpa fai. Kɛ wɔbaahi, amɛwie nakai nɔŋŋ. Blɔfo agbo yɛ lɛ. Yoo, ma, mikɛɛ mabi bo akɛ shi be lɛ hu yaa. Sanegbɛ ŋɔɔ, shi be lɛ hu yaa. Mikɛɛ ani hela nɛɛ ni eba, wɔ, ni ji wɔlumɔi, ni ji maŋtsɛyeli kɛ wɔlumɔi ni wɔyɔɔ yɛ wɔsateŋ lɛ, ani amɛba mli lo amɛha nyɛ? Nyɛmi yoo, oyiwaladɔŋŋ. Ebaafee mi akɛ jarayelɔi, ni ji jarayelɔi, wɔkɛ lumɔi, ebaafee akɛ mɛi kɛ amɛ tsɛ. Wɔkɛ amɛ yɛ fine yɛ nɔ fɛɛ nɔ mli. Maŋtsɛmɛi, because jara fɛɛ jara, ema maŋtsɛ ko shikpɔŋ nɔ. Hewɔ maŋtsɛ ni ema shikpɔŋ nɔ, kɛ eyɛ sane esa naa nɔ he. Wɔkɛ amɛ yɛ fine yɛ nɔ fɛɛ nɔ. Hela hu bei pii kɛ aba, ni abakwɛ hela nitsumɔ, maŋtsɛmɛi ekomɛi ba, ni amɛnyiɛɔ sɛɛ. Shi nyɛmi, nɔ ko miigba naa, ni mikpaa ŋmɛ kpaa nɔ, koni eshɛ wɔlumɔi adɛŋ, wɔmiikpa fai, jalɛ onukpai lɛ, ni aweleɔ yɛ jara mli lɛ, ale nibii ni akwɛɔ, amɛsubaŋ, amɛkɛmɔ shramɔ, amɛheshibaa kɛ nibii ni aweleɔ amɛ. Bɔ ni afee ni mɛi ni yɔɔ amɛshishi lɛ, because mɛi ni yɔɔ amɛshishi, onukpai jeee gbekɛbii. Maŋ naa mɛi kɛ maŋ, koni amɛnyɛ amɛkɛ amɛ ahi shi yɛ heshibaa kɛ bulɛ mli. Hewɔ wɔmiikpa fai. Bianɛ nɛɛ nɔ wɔlumɔi komɛi ni ji wɔmaŋtsɛmɛi komɛi, amɛmiitao amɛkɔ amɛhe amɛwo jarayeli onukpai womɔ mli. Be ni obaana Ekɛɛ mi shikpɔŋ ni kɛkɛ eba, ewole jara nyɛmɛi, wɔmiikpa amɛ fai. Wɔtsɛmɛi ji amɛ, wɔkɛ amɛ fuuu kada. Shi amɛgbala amɛhe sɛɛ. Because misumɔɔɔ ni jaranyo ko akɔ onukpa ko hiɛ. Wɔmiikpa amɛ fai, amɛtsi amɛhe yɛ mli. Bɔ ni wɔfeɔ lɛ daa nɛɛ, kɛ wɔwole onukpai yɛ wɔgbɛ naa ni wɔkɛ amɛ batsɔ amɛ, amɛha ehi shi nakai nɔŋŋ, ekɛ bulɛ kpaa ni ka wɔkɛ amɛ teŋ lɛ, etse, ekɛ ehi shi nakai daa nɛɛ. Yoo, maŋbii, bɛ be lɛ nɔ yaa, hewɔ wɔbaabi wɔmami lɛ enaagbee wiemɔ, ŋaawoo ni eyɔɔ ni ekɛbaaha wɔmamimɛi. Yoo, nyɛmi, ebaafee mi akɛ ŋaawoo wiemɔ ji titri lɛ maŋa market executives fɛɛ, because onukpa awu awu bo. Ni ja atsi oyi sɛɛ dani oya ŋwɛi. Mi vice, Madam Elizabeth Akron, mi organizer, Naa Tambia the fourth, mi deputy organizer, Reverend Jonathan Lartey, agbɛnɛ mi secretary, Margaret Ankama, Auntie Eddie, Auntie Shelley, Sally, market executives fɛɛ, wɔmamimɛi ni bɛ hewalɛ, Ma Rose, Auntie Rose Laryea, kɛ Auntie Maggie, ni wɔŋa nyɛ, wɔŋa nyɛ. Association fɛɛ kɛ amɛle. Nyɛnaa tsui, wɔkɛɛ nyɛbatsu nyɛnɔ. Abaatsu nii ni eshwɛ aha nyɛ. Hewɔ wɔmiifee amɛ. Wɔyɛ jarayɛmɛi krokomɛi ni bɛ hewalɛ. Wɔŋa amɛ fɛɛ. Nyɔŋmɔ ajɔɔ jarayei fɛɛ. Ni beni hela nɛɛ fɛɛ afuɔ, kɛ abi akɛ nɛgbɛ wɔyɔɔ, akɛɛ akɛ wɔyɛ. Yoo, ma, ani tu lɛ saji lɛ, ani amralo lɛ ekwɛ mli eha nyɛ lo? Yoo, nyɛmi, ebaafee mi akɛ too sane lɛ, kɛjɛ tsutsu blema fɛɛ ja nɔ yɔɔ wɔtoo. Ni wɔnitsumɔ mli too wɔ, ejɛɔ nii ni ohɔɔ. Kɛ efalɛ, kɛ too ni abaahe bo. Hewɔ bɔ ni wɔfeɔ lɛ nakai nɔŋŋ, tsakemɔ ko kwraa bako mli. Yɛ hela nɛɛ mli, wɔnako tsakemɔ ko. Shi nii ni pɛ ni wɔna ji akɛ, mɛi abɔ ni baa, ni bawoɔ too, amɛbaaa nakai dɔŋŋ. Hewɔ mɛi ni woɔ efaaa tamɔ tsutsu. Shi nii ni wɔle ji akɛ ni jarayelɛ ji wɔ ni jara eyaaa nɔ, ebaafee mi akɛ be ni eho ni wɔtsu nii nɛɛ lɛ, esa ni too aheɔ wɔ. Amen. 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 Yoo. Maŋbii, bɛ he ni wɔkɛtsi obɛŋkɛ nitsumɔ baashɛ ŋmɛnɛ nɛɛ, wɔkɛbaawa ŋmɛnɛ nɛɛ. Mi, onyɛmi yoo Naa Shɔmɛ. Wɔbaaŋɔ shidaa kpele wɔha wɔmami, wɔsuɔlɔ, wɔnaa, wɔnɔ fɛɛ nɔ, ni ji Honourable Mercy Naa Afrowa Nii Djan. Lɛ ji President of Greater Accra Markets Association. Ni opinion leader hu ni yɛ Bubuashi nɛɛ. Lɛ ji wɔtsɛ ni etsɔ esɛɛ Nii Adamafio Anang ehefatalɔ, ni ji jaasetsɛ yɛ Bubuashi nɛɛ. Ŋmɛnɛ otsi hu efee be eko. Mi onyɛmi yoo Naa Shɔmɛ, mikɛɛ okɛ shia kwɛmɔ jurɔ. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi.